你看这些老外，这些中餐吃的这么开心，你看啊。Ah. Je mange tous les jours ton dos là. Tu travailles au resto? Ouais, c'est ce que j'ai compris. Et fais gaffe, hein, parce que c'est bien rouge. Mets au titre là. C'est pas grave. On va la verra pas, Tu sais, quand j'ai commencé le métier, je disais, c'est pas grave, c'est pas grave, c'est pas grave. Maintenant, les coupures que j'ai en temps de boucherie, je le ressens maintenant. Sur le groupe, au moins. Ah, oui, oui. Voilà, ouais. Maintenant, je suis passé jardinier. Je fais du jardin maintenant. Changer de métier. La boucherie, ça me saoule.